Ao bro. Ko bro, tatgabla pura dai pun. Ao bro. Romeo ludun na. Bro, tindak bro. Édém lubido na, ngo just édém এটা ৰাস্তাৰ কাৰণে কৰিছো। আৰু bím ngo আকৌ দি বিকিব পাৰে, ladipa. Bím na, ngo improve lang na. মানে, bím দুইটাংko copyright strike মাৰি দিম। Odokké bí tension nala pura mane no copyright strike হৈ যাব, tension pura. Without permission ot goi to, goi ni ta. Ako imur sang molo ako mai gel ba information ko ba SIM zero to number mangkom WhatsApp message. Apulai bigel bí jonai la dagai. Duitako maribi lagi mangai na marang na. Odokké bí luta ako. Ngom jodi, bí jodi next level ma yeru subab sul kesuma ngom yesem sikalang. Odokké ta aro bí mama emdak bar. Bí to edgabru sumola ma ngom mote. Karon bí bule mimatu. Bí mane angko target da aro mane. Karena bí ako next level bí so kai ma luma da bí. Hei luma luma. Mo si kata ma video. Édém tu, odokké nolai na ajak support to nu na, YouTuber ke siapa na. Bí eta eri hoi pini ei, ngolum yang batta ya na, bí ya na. Bí abang gela mane atun kokang pa bí lagi taki lam nai no. Epak sorry em na, sorry em bita kota kum na. Sorry em pak kobi ka kobong. Oh, wala. Next level. Ipa nengem pa bí aming napa napa lugo long bím pun gel lugutok bí. Ba ukum dok bilam na kogluk duma. Édém sin ilama, édém hin ilama, mum pa group group do jangol. Kala ruram na, ruram, malo kata kana, next level ruram kana. Édé boda. Édé ka kai bona bí kapi je, ei 15 August, na 15 August go, aji 18, 19 sole, bahut bhal khilar. Da, eta aina lurom baro jab to. Are no korom oro ko bí kai puna oro kintu ko soli ngol du puna. Ngo private la lagta, ngom pak pak tuman ekta. Oho. La okai mane. Lapak ko, lapak bi kum dai. Ngo luta ko na, no lapak bi kum, lapak bilang ko, lapak bi kum la, ampe 90 din do pak si. Kintu no ngo lekok luparam je private la lagnam bostu dém no penam kamangai. Ina ke kul ngo. Bar video ko use na, video tu oke use kam sa boda. Oke rem aina, aina mul baro luto ai. Oro Instagram baro tatporang na, mung ko oro ke aina apa sin lumang ba, be just explain o tang na rempe dungan na, bilala dungkunan na. Oke rem be, oro budu kawang sama are mo lagi ma mo na.